Ég myndi segja Ingunn starfræðikennari. Hún er alltaf mjög hress í fyrirlestrum og svona. Já, fær mann til að brosa í erfiðustu dæmunum. Þetta er mjög krefjandi. En ég bjóst líka alveg við því. Nei, ég hef ekki lent í því. En það samt gott að hafa tækifæri á því að við getum verið hérna hvenær sem er og alla nóttina þess vegna. Ég hef aldrei hangið í skólanum held ég. Maður er alltaf að gera eitthvað. En já, kannski í tök kaffi. Það er mjög kósí þar.